Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte 24 saat pembe challenge yapacağız. Tabii ki de onu nerede yapacağız? Forum AVM'de. O zaman hadi geçin 1, 2, 3. Evet, forumdayız. Pembe challenge zamanı. Evet. Hadi bakalım. Kurami, My Melody ve arkadaşım. Tamam. Evet. Şimdi ne alıyoruz? Tamam, ondan alıyoruz bir tane. Tamam. Bir dakika. Uzanabilir miyiz? Evet. Acaba içinden ne İçinden ne çıkacak? Dedededim. Al bakalım kızım. Evet. Şimdi bunun açma yerini arıyorum arkadaşlar ama bulamıyorum. Anne açabilir misin? Tabii ki. Biz aç. Arkadaşlar şimdi anne bunu açma yerini arıyor. İnşallah ben de bulacağım. Nerede? Neredesin? Open. Door. Hiçbir şey Biz yapmıyor. bunu yine de bir açıp gelelim. Açacağım. Tamam. Açtım. Evet. Evet anne gel şimdi ben yapabilirim. Evet. Açıyorum. Çok heyecanlıyız. Nöt. Bu ne? Şaka. Ama çok güzel şeker bir gördüm altta. Boncuklar puzzle. gördüm. Bileklik çıktı. Öyle mi? Ay, çok sevimli. Evet. Çok güzel. Evet, başka neler çıktı? Ama yalnız puzzle'ın parça olması gerek. Parça zaten anneciğim. O parçalayacaksın. Sticker da çıktı. Evet. Böyle şey çıktı değişen. 3 tane sakız çıktı. Evet. O yıldız. Yok O bu magnet. donatısı. Evet. Hemen ben bu bilekliğimi takacağım. Tak bakalım. Ne güzel yakıştı kızıma. Çok güzel oldu. Evet anneciğim. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Şimdi pembe cicilere bakacağız. Sırada cici alma zamanı. Anne bak cüzdan değilmiş pembe. Evet. Çok Ama tatlı. bizim pembe cüzdanımız var. Gel bakalım. Nasıl? Bak şöyle pembe tütüler var. Sen pek sevmiyorsun ama neyse. Seviyor musun Ne? kızım? Pembe tütü etekler. Yok. Tamam. Anne bak şunu da beğendim mesela. Evet. Beğendiysen alabiliriz anneciğim ondan. Yaşı kaç? Yaşını buluruz kızım. Anne. Şimdi kararlaştıralım, sonra dönüp alalım hepsini. Evet, burasıydı zaten. Barbie'li çanta da var. Evet. Pembe. Evet kızım. Başka? Ya Orasıydı. Bak burada anne kulaklıklar da var. Evet. Evet. Ayakkabılarımız da çok güzel. Bu da güzel. Evet, kulaklıklarımız. Barbie'li kulaklık. Bak o Barbie'li çantayla bu kulaklığı alıp takım yapabilirsin. Ne diyorsun? Olur. Tamam. Şimdi bak karşıda sivitler var Zeynep. Geliyorum. Evet. Burada da Barbie var. Evet. Evet. Şundan bende vardı. Evet. Anne şimdi bana Fenerbahçe olması gerek. Tamam. Diyorum. Şimdi lip balm alacağız. Zeynep Doğa'ya. Tabii ki pembe olacak. Değil mi Zeynepciğim? Nerede olabilir? Buralarda. Geliyorum kızım. Bak ben Evet. Ne beğendin Zeynep Doğacığım? bir şey var. Çok tatlı. Yüzük takımı. Tamam olabilir. Evet onu aldım. Tamam.
Ne gördük biz burada? Elsiva'da kedi. Sevebilirsin aşkım. Anne yok cırmalarsa korkuyorum. Tamam. Cırmalamaz aslında seni. Yok sevmiyorum. Tamam.